N diŋolu be faa la duniyaa kono. I be moolu le buloo kono. A bataata, a bataata. Biriŋ seruŋ sunkaroo. Sunkaroo kono nte niŋ ɲiŋ be ɲoo la. Fo bii. N be Banjul kari luulu, n niŋ a be Banjul. N buka soŋ a ye n ye toora, n buka soŋ ŋa a je, niŋ a maŋ domori luŋ meŋ, n bee buka domori. N be ali tentu la Gambiyankoolu, ali ye a kata. Nte te ali joo noo la, Ala si ali joo, Ala si ali joo. Ala maa Ala ye yaŋ fo ka a ye kiilaa. Please don't forget to subscribe, like and share. N diŋolu je. N diŋolu be, doo be jaŋ Banjul, doo be n baamaa buloo kono. N buka n diŋolu je. Sanji muumee silaŋ n be laariŋ ɲiŋ laa. International. Ŋa a je le Fatou be kumboo la. A ka miŋ kumboo nuŋ, a ko a diŋolu be janjandiŋ. Bii a felentiŋ Fatou taata. Ite ye a miira a la ɲiŋ diŋ fuloolu, foloo foloo i be sanji jelu le? A la ɲiŋ diŋ fuloolu, ɲiŋ doo meŋ be a baaya. Wo si tara noo sanji 2 ti le de. Kaatu ŋa maŋ sii bondi ma, ŋa a bondi sunjoo ma. Tooɲaa. Ɲiŋ doo si tara noo, a ye wo bondi. Ɲiŋ doo si tara noo sanji 3 to le, fo mba 4. Sanji 4 wala sanji 3. A si tara noo wo to le. Ŋa a je le, waati wo waati niŋ n naata jaŋ, i be siiriŋ a kunto, i be a la feŋolu kuu la. Jamaa jamaa faŋ ka i tara jankoŋo to, i be kuuroo la. Niŋ a ko n siŋolu kandi meŋ, niŋ i naa dete n ɲe, i be sii la, i be a dete la. Meeroo, muŋ ne ka a tinna i ka wo bee ke nuŋ? N balafaa le ka duŋ n na. Wo le ye a tinna n ka a siŋo dete. A ka a siŋo ka a dimi fo a ka finti a kuloo kono. Niŋ n lakutata doroŋ a si a fo n ɲe ko Ɲaasombe, niŋ n ko a ye n siŋo dete. N ko a ye Fatou Saɲaŋ, n ko a ye dimoo jaakaloo warata. N ko a ye ko bari ŋa a bee tu Ala bulu. Ala le ka joŋo faasaa, Ala le ka joŋo bondi kuu kono, Ala. Ala maa Ala ye n deemaa. Tooɲaa. Kuraanoo niŋ a jiiɲaa barakoo to. Fatou bataata, bataata. International. Woto m baadiŋolu, komi ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ doroŋ, ɲiŋ mu kodoo le ti, miŋ ye a loŋ ko a ka domo le a ye baŋ. Bari miŋ kana kummaayaata, wo le mu hadamadiŋyaa ti, aniŋ baadiŋyaa. Gambia diŋolu, komi ŋa a loŋ ɲaamiŋ, ŋa ɲoo muta, ŋa ke ɲoo teeri ti. Ɲiŋ kodoo maŋ ke feŋ ti, nuŋ be soto la le, ɲiŋ kodoo m be a tu la n kooma le. Woto niŋ m be kodoolu ɲini la, ŋa kodoolu ɲini niŋ siloo la, siloo miŋ ye a loŋ ko a tilinta. Anduŋ niŋ ŋa wo ke, n na kodoolu be baraka la le, hani a tara kodoo maŋ semboo soto bankoo kono. Bari kodoo ɲiŋ ite miŋ ye a ɲini, a si baraka ite buloo kono, bari i ye a dookuu le, anduŋ i maŋ a suuɲaa. Woto atolu minnu ye a loŋ ko ali ye kodoo bondi ali jifoolu kono, a keta dalasi ti, a keta taransu ti, a keta dalasi ti, a keta doolaa 1 ti, a keta doolaa 100 ti, a keta feŋ feŋ ti doroŋ, m be a fo la ali ye Ala baraka baake. Ɲiŋ VM, VM International, yeah. Niŋ ali lafita kuma kendoolu soto la, ali ye VM jiibee, kana fo moo ko. Assalamu alaikum, jiibeerilaalu, hani bii doroŋ. Ka ali bisimila naŋ kotenke, VM International TV. Komi ali ye a loŋ ɲaamiŋ doroŋ, bii n felentiŋ naata Busumbala jaŋ. M be suwo miŋ kono, wo le keta Fatou Saɲaŋ la suwo ti, n naata nuŋ daamiŋ ka naa ka interview ke. Bari moo jamaa ye a loŋ ne jumaa le mu Fatou Saɲaŋ ti. Fatou Saɲaŋ, ate le keta musoo ti, musoo miŋ ye a loŋ ko dimbaa nene ye a jani. A koolaa, kabiriŋ kuwolu meeta a la, a taata fo sanji 10, i naata ka a yitandi a la ko dimbaa ɲiŋ koolaa ɲiŋ naata ke la a ye kansa ti a siŋo to. Komi m bee ye a loŋ ɲaamiŋ doroŋ, Gambiyan diŋolu le balafaata a ye, Gambiyan diŋolu le keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i loota a ye, aniŋ banku doolu miŋ ye a loŋ moo doolu ti, wolu bee fintita le, i ye balafaa soto ɲiŋ sunkutoo ye puru ɲiŋ kamma ko ka i la naafuloo taa ka a dundi ka a maakoyi, ɲiŋ kamma la a ye taa taamadulaa. Moo bee ye a loŋ ɲaamiŋ nuŋ doroŋ, i ye daamiŋ recommend a ye nuŋ, wo le keta India ti. But unfortunately, m maŋ naa India soto, n naata ka daamiŋ soto, wo le naata ke la Turkey. Anduŋ Turkey fanaŋ, kayitoolu taata le fo i process ta, ŋa passportoolu dadaa, feŋolu bee dadaata. But unfortunately, visa naŋ finti la luŋo miŋ na, wo le naŋ ke la nuŋ Wednesday ti, n naata ka kibaaroo moyi, kibaaroo miŋ ye a loŋ ko a ye moolu suni, m maŋ miŋ miira nuŋ, Ala naata wo le ke la. Bari Ala ye miŋ ke, wo le mu, wo le naŋ ke la. Bari niŋ Ala ko kuu wo kuu be ke la, wo le be ke la. Yoo, bari bii ntolu fanaŋ naata jaŋ ne puru ka kodoo hand over a baamaa ye, bari moo doolu bi jee, biriŋ ŋa GoFund yele, kodoo miŋ taata jee, a taata le fo 3500 euro, euro la fannaa la. Niŋ i ye a faliŋ jaŋ, a bi taa la kaaɲandi miŋ na, a bi taa la fo 200,000 niŋ feŋ. Wo GoFund ɲiŋ, i ye wo fonkoo bee ke n ye naŋ, i ko a ye wo le soto, Gambian diŋolu minnu ye a loŋ ko from different angle, wolu le murunta puru ka naa ka a maakoyi wo fannaa ɲiŋ na. Yoo, nte faŋo la fannaa la, minnu ye a loŋ ko i ye kotoo kii Musa Tarawale tooyaa la, wo le keta nte faŋ kuŋo ti, bari n na ID card wo le ye a receive. A taata kaaɲaŋ na fo almost 70,000 dalasi. Bari komi ŋa a loŋ ɲaamiŋ doroŋ, saasaatoo niŋ a be saasaariŋ, booroolu, aniŋ domoroolu, aniŋ kuu kataŋolu minnu ye a loŋ ko a naŋ ke la family la fannaa la, n naata ka finti ka kodoo doo taa ka a dii i la duuma, puru ɲiŋ kamma ko i si a maakoyi wo fannaa la. Wo kono fanaŋ, passport-olu fanaŋ, kabiriŋ a be dadaa la fanaŋ, kodoo doolu ɲininkaata jee, ŋa kodoo doolu bondi wo kodoo le kono puru ka wo dii. Bari bii, kodoo miŋ be m bulu jaŋ, Sheriff Mbala Yadina naŋ, wo le taata kaaɲaŋ na 15,003. Yoo, wo le tuta jaŋ, anduŋ wo le be m bulu jaŋ. Bari kabiriŋ taalaa miŋ ye a loŋ ko a faata, a keta Fatou Sanyang ti, kodoo naata miŋ tooyaa la, wo lemu Fatou Sanyang ti. Bari niŋ Ala ye a ke Fatou Sanyang fanaŋ banta, a maŋ ke ko ɲiŋ kodoo naŋ ka a muta n faŋo buloo kono le. Bari miŋ kumaata wo lemu ka naa muruŋ a la family kaŋ, a ye kodoo miŋ soto moolu la fannaa la, ka duwaa murundi wolu fanaŋ kaŋ. Bari duwaa mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a buka boyi. Kaatu moo bee la hamoo mu miŋ ti nuŋ, wo lemu ka a maakoyi, ɲiŋ kamma la a ye jaaraloo soto, a ye muruŋ naŋ a la dimbaayaalu kaŋ. Anduŋ ntolu bee ye a loŋ ɲaamiŋ, Fatou ye diŋ fula le soto, wo diŋ fuloo ɲiŋ video to ŋa a moyi ɲaamiŋ, aniŋ ate faŋo be a fo kaŋ ɲaamiŋ, wo yindi ko a ko a diŋolu be janjandiŋ ne. Woto hani bii doroŋ a be kuma la le, niŋ meeroo ye diyaamu, a fanaŋ ye moolu tentu, ka moolu kontoŋ. Ɲiŋ ne keta meeroo ti miŋ ye a loŋ ko a be siiriŋ a kunto. Anduŋ Fatou la alihaaloo be nuŋ ɲaamiŋ nuŋ, ntolu bee le wo loŋ. A la alihaaloo ɲiŋ a dimita baake le, waati wo waati a be laariŋ kaŋ, ɲiŋ ne ka a seneyandi, i be a kuu la, i be a la feŋolu seneyandi la, i be ate faŋo seneyandi la, hani minnu naata jaŋ faŋ ka a kontoŋ, wolu bee ka a tara le Fatou be seneyaariŋ, fenteŋ moo kendoo. Woto moo ye baadiŋo tentu, moo ye baadiŋ kendoo soto, moo ye siiɲoo kendoo soto, a kumaata baake le. Woto meeroo, i niŋ moolu ye ɲoo kontoŋ. Yoo, m be ali kontoŋ na baake, Gambia diŋolu, biriŋ bantala wo, fo jaŋ wo, fo Europe wo, m be ali bee kontoŋ na. Ali ye a kata, ali ye a kata, nte te ali joo noo la, Ala le be ali joo la. Haa, niŋ a diyaata Ala ye, Ala le be ali joo la, nte te ali joo noo la. A bataata, a bataata, biriŋ seruŋ sunkaroo. Sunkaroo kono, nte niŋ ɲiŋ be ɲoo la. Fo bii, n be Banjunu kari luulu, n niŋ a be Banjunu. M buka soŋ, niŋ i ye n toora, m buka soŋ ŋa a je, niŋ a maŋ domori luŋ meŋ, m bee buka domori. M be ali tentu la Gambiyankoolu, ali ye a kata, nte te ali joo noo la, Ala si ali joo, Ala si ali joo. Alamaa Ala ye yanfoo ke a ye, kiilaa horomoo to. Alamaa sinfaa ɲaa camoo ma ali ye a taa. Gambia diŋolu, Alamaa Ala ye a baraajoo dii ali la. Feŋ wo feŋ dindunta a la kuwo la, Alamaa Ala ye a baraajoo dii i la. Kuraanoo niŋ a jiiɲaa barakoo to, ali niŋ n na wuluulaa fuloolu barakoo to, Maka niŋ Madina barakoo to, ali niŋ Siriŋ Tuubaa barakoo to, ali niŋ wolii ɲimmaalu barakoo to. Yaa Rabbi Allahu, Alamaa Ala ye yanfoo ke a ye, a niŋ a toomaa kotoŋolu bee. Feŋ wo feŋ niŋ alikiyaama duŋ kewo leŋ, Alamaa Ala ye yanfoo bula ali bee ye kiilaa horomoo to. Kafari niŋ neemoo, Alamaa Ala ye a ke, Ala baraka. M be ali tentu la, m be ali jayi la, ye a kata. Ali bee ye a kata, fondinkeewolu, Alamaa Ala ye yanfa ali ma. Ali hamoo be kuwo feŋ to, Alamaa Ala ye a dii ali la. Ali hamoo be kuwo kuruŋ to, Alamaa Ala ye a dii ali la. Kuraanoo niŋ a jiiɲaa barakoo to, Ala baraka baake. M maŋ suula noo n koŋo la ŋa a domo jee. A ye mennu tu a kooma, Ala maŋ i ke la a ye baluu joŋ ti. Nte ŋa a miira wolu lelu taa mu ɲiŋ ti silaŋ, ntolu la feŋo ferendiŋ te jee. Fo alitolu mennu ye deemaaroo ke, Ala si ali joo. Alamaa Ala ye ali joo a baraajoo la, Ala baraka baake, nte la kumakaŋo danta jaŋ ne, Ala baraka baake. Anduŋ fanaŋ nte taa la, daamanda niŋ m maŋ moo doolu fanaŋ tentu, moolu minnu ye a loŋ ko wolu le fanaŋ loota a la visa kuwo la, wo lemu Abubakar Jawara Foundation ti. M be i fanaŋ tentu la, bari biriŋ ɲiŋ kuwo keta, itolu le keta moo foloo ti ka n kumandi ka a fo n ye ko tooɲaa tooɲaa de, m be lafiriŋ ka loo ɲiŋ dindiŋo ye le, puru ɲiŋ kamma ko a ye taa Turkey, ɲiŋ kamma la a si jaari kendeyaa soto ɲaamiŋ. Wo kono fanaŋ, m be What's on Gambia fanaŋ tentu la, bari itolu fanaŋ mu Gambia media le ti, i be online, bari m be a fo la itolu fanaŋ ye a baraka baake. Bari itolu fanaŋ keta moo ti, miŋ ye a loŋ ko i ye n na video share, anduŋ moolu fanaŋ bota i la fannaa la le, minnu ye a loŋ ko i ye m maakoyi. Niŋ m bota jee fanaŋ m be Teŋ Kobot, m be a fanaŋ tentu la baake. Teŋ Kobot, i ka a fo ate le ka a bee fo, a fanaŋ be social media jee, bari m be a fanaŋ tentu la, a fanaŋ mu banku diŋ kendoo le ti, bari moo niŋ i ye kuu je i la bankoo kaŋ, a keta kendoo ti, a keta kuruŋo ti, i ye wuli i ye a kumoo fo, puru moo doolu ye a je, ɲiŋ kamma la, i ye maakaroo ke wo fannaa ɲiŋ na, wo fanaŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko wo fanaŋ kummaayaata baake. Woto Teŋ Kobot, m be a fo la i ye doroŋ i niŋ i la tiimoo, m be a fo la ali ye Ala baraka baake. King FM, miŋ ye a loŋ ko wolu le be Gambia jaŋ fanaŋ, wolu fanaŋ keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye n kumandi, i ko i be video ɲiŋ fintindi la, kumakaŋo ɲiŋ fintindi la. Anduŋ i naata ke i la promise ɲiŋ, i ye a fulfill le, i ye a fintindi Gambian diŋolu minnu be Gambia jaŋ faŋo, jamaa naata ka a kalamuta wolu to ko tooɲaa tooɲaa de, i ye a fo ɲiŋ sunkutoo bataariŋ ne. Doolu bota yaa, i naata Busumbaa la jaŋ ka kodoo doo dii i la, i la wuluulaalu la, doolu ye nte faŋo call, i ye kodoo dii n na. Woto m be a fo la itolu fanaŋ ye doroŋ, Ala baraka baake King FM, aniŋ i la lamarilaalu muumee, m be i bee tentu la. Bari m be tenturoo fanaŋ dii la moolu minnu fanaŋ na, wo le mu banku diŋolu bee ti. Sokora moolu minnu ye a loŋ ko i wulita puru ka i la naafuloo taa ka a dundi jee, wo le mu Abubakar Jawara Foundation, itolu le keta moo foloo ti i ko i be loo la a ye, puru ɲiŋ kamma ko i ye a bondi jaŋ, i ye a samba Turkey, a ye a tara m maŋ dalasi joo jee. Yoo, saayiŋ Gambian diŋolu doolu bi jee, wolu maŋ kodoo ke nte ye, bari i ye kodoo ke miŋ daamiŋ, wo le keta GoFund ti. And GoFund, ŋa miŋ soto, Bokar Sirif, m be ali ye ɲiŋ muta, i ye ɲiŋ kodoo, ite le be a hand over la meroo la. Sirif, ate le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko ate le ka n fanaŋ maakoyi, ka kodoo ɲiŋ hand, ka taa kodoo collect bank, bari nte buka a bee ke noo. Bari ate ka taa transaction o la bank ka naa ka a fo n ye ko moo kaari ye ɲiŋ kodoo kii le. Wala doo bi jee n si fonkoo dii a la, n si a fo a ye ko ite ye taa kodoo kamba. Woto niŋ wo kodoo sotota, ate fanaŋ maŋ ɲaŋ na ke la moo ti miŋ ye a loŋ ko m be a tuloo kooma. Bari fo n si kodoo ɲiŋ taa, ŋa a dii a la, puru ɲiŋ kamma ko ka hand over on behalf of Gambians, minnu ye a loŋ ko i ye i la kodoo dundi jee. Bari ntolu naŋ ka miŋ ke wo le mu ka a siyaandi. Ok, bari kodoo miŋ naata soto la GoFund ɲiŋ, sister ɲiŋ fanaŋ ye a kii naŋ jaŋ ne. A naata ka miŋ fo, a ko kodoo miŋ dunta jee, wo le taata kaaɲaŋ na 3,500 euro, wo le dunta i la fonkoo to jee, 3,500 euro. Niŋ i ye a faliŋ jaŋ, a be taa la kaaɲaŋ na almost 200,000 plus. A be kaaɲaŋ na wo le la. Woto saayiŋ Sirif, i fanaŋ keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i bataata ɲiŋ kuwo la, ka kodoo fintindi, ka naa naŋ ka a dii, ka a landi, ka a safee. M be a fo la i fanaŋ ye doroŋ, i si kodoo ɲiŋ hand over meroo la, a si a dii Fatou la moolu la, puru ɲiŋ kamma ko i si dindiŋo ɲiŋ, i si a maakoyi jee baake. Tooɲaa kodoo ɲiŋ, a maŋ feŋ sii, bari Gambia diŋolu n si i tentu. Woto Sirif, i si kodoo ɲiŋ hand over. Woto ɲiŋ fota ɲiŋ tembe na, meroo, i fanaŋ ye minee soto i be miŋ fo la moolu ye. Fo ka i tentu ka i jayi de. Tentoo le be nte niŋ moolu teema. Ala maa Ala wasa la i ye, Ala maa Ala wasa la i ye, Ala maa i sawo ke la i ye, Ala maa Ala i sutura. Amiin. Kuraanoo niŋ a jiiɲaa barakoo to, a bota meŋ ferendi m bulu, Ala maa Maarii Mansa Tallaa ye sawo ke a ye. Tooɲaa. Ala maa Ala i wasa jee, Ala maa Ala i wasa, Ala maa Ala wasa la n niŋ i teema kiilaa horomoo to. Ntolu te i joo noo la. Amiin. Jooraŋo te ntolu bulu, yaa Rabbi Allah, Ala maa n sawo ke la n ye, yaa Rabbi Allah, Ala maa Ala n sewundi a kono. A ko le Ala maa ke la m bee sewo ti, Ala maa ke la m bee kayiroo ti, alitolu fanaŋ, Ala maa Ala siimaayaa dii ali la. Ala maa jaati kendeyaa dii ali la, Ala maa arijee firiŋo dii ali la, arijee firiŋo be ate Mansoo bulu, Ala maa Ala a dii ali la. Kuraanoo niŋ a jiiɲaa barakoo to, aniŋ m bee booɲaa barakoo to, sallim karim. Ala baraka baake, nte be ali tentu la. Amiin. I fanaŋ baraka baake. Woto niŋ n fota ɲiŋ tembe na doroŋ, m be moo bee tentu la, itolu niŋ i kontoŋo la, minnu ye a siyaa, minnu maŋ a siyaa, minnu balafaata, minnu maŋ balafaa, minnu ye a ke kuu ti, minnu maŋ a ke kuu ti, minnu ye kuu wo kuu miira jee doroŋ, m be ali bee tentu la. Ka a fo ali ye doroŋ, Ala baraka baake, ali be jiibeeroo la daamiŋ, jee lemu VM International TV ti, n fanaŋ be ɲiŋ opportunity use la, ali la sister miŋ keta, miŋ be taama dulaa, m be wo fanaŋ tentu la a too niŋ a kontoŋo la, anduŋ a fanaŋ ye family la fonkoo bee yitandi n na jaŋ ne, i ye concern miŋ soto baadiŋolu la, minnu ye a loŋ ko i loota, a ye emailoo kii n ye jaŋ ne, woto m be a fo la wolu fanaŋ ye a baraka baake. Woto bii miŋ ye moto kuu jaŋ, wo le keta Dem ti, n fanaŋ na dookuulaalu la wo le ti. Mohamed Dramé, a fanaŋ ye a kata baake, even though a maŋ tara jaŋ, bari a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a be communication be a niŋ moolu teema, ɲiŋ dindiŋo la fannaa la. Woto Mohamed Dramé, m be a fo la i fanaŋ ye doroŋ a baraka baake. Woto ɲiŋ fota ɲiŋ tembe na doroŋ, komi ŋa a fo ali ye jaŋ ɲaamiŋ doroŋ, m maŋ naa ka ɲoo korendi, n naata miŋ na doroŋ, wo lemu m bee si Fatou Sow duwaa la, kaari duwaa kummaayaata le, furee niŋ ate faata, a maŋ n suu la feŋ doo la niŋ a maŋ ke duwaa ti, woto n si a suu duwaa la baake, baake, baake. Woto ɲiŋ fota ɲiŋ tambi la doroŋ, baafulaalu ye, ali abaraka. VM International, yeah. Please don't forget to subscribe, like, VM International. Ali a follow de, wo bitoŋ diŋo ɲiŋ. VM Show, waatoo ti jee de. Ali ali bulu kondiŋo diki jee, ali ka a follow. Wo wuleeriŋ diŋo ɲiŋ. Ali wo diki de, ali ka a follow de. Ɲiŋ VM, VM International, yeah.